Ei. Danki Señor. Danki Señor pa su gracia. Danki pa su misericordia. Danki pa su amor. Y nos ta sigui canta. Because of who you are, I give you glory. Pasobra e ta tur cos pa nos. Pasobra e ta Dios. Pasobra e ta maraviyoso. E ta proveedor. E ta nos baranca. E ta nos bandera. E ta nos yudansa. P'esei nos ta canta, Because of who you are, I give you glory. Nos ta canta Because of Who You Are. Because of who you are, I give you glory. Because of who you are, I give you praise. Because of who you are, I will lift my voice and say, Lord, I worship you because of who you are. Lord, I worship you. Lord, I worship you because of who you are. Nos ta canta un bia mas, because of who you are. Because of who you are, I give you glory. Yeah, I do. Because of who you are, I give you praise. Oh, my Father, because of who you are, I will lift my voice and say, Lord, I worship you because of who you are. Lord, I worship you. Lord, I worship you because of who you are. Y nos ta canta Jehovah Jireh. Jehovah Jireh, my provider. Jehovah Nissi. Lord, you reign in victory. Jehovah Shalom, my Prince of Peace, Prince of Peace. And I worship you because of who you are. Mi ama Jehovah Jireh, Jehovah Jireh, my provider, my provider. Jehovah Nissi, Lord, you reign, reign in victory. Jehovah Shalom, my Prince of Peace, of peace. And I worship you because of who you are. Nos ta bai aki, papá. Because of who you are. Mi ama. Because of who you are, I give you glory. Yeah, I do. Because of who you are, I give you praise. Oh, my Father, because of who you are, I will lift my voice and say, Lord, I worship you because of who you are. Lord, I worship you. Lord, I worship you because of who you are. Nos ta canta Jehovah Jireh. Jehovah Jireh, my provider. Jehovah Nissi. Lord, you reign in victory. Jehovah Shalom, my Prince of Peace, Prince of Peace. And I worship you because of who you are. Nos ta canta mi ama, Jehovah Jireh. Jehovah Jireh, my provider. Jehovah. Prince of Peace, Prince of Peace. And I worship you because of who you are. And I worship you. And I worship you because of who you are. And I worship you, and I worship you, and I worship you because of who you are. Aleluya na su nòmber awe mainta. Gloria na nos Dios awe mainta. Pasobra e ta bon ku nos. I nos ta sigui kanta, Soberano Dios, grandi bo ta. Pasobra bo kontemplá nos Dios, e Todopoderoso. E no a wòrdu trahá pa nos mannan, ni formá pa palunan òf pa kualke otro opheto. E ta Dios riba su mes. E ta Dios riba tur. E ta haltu, e ta sintá riba su trono, i no tin niun riba dje òf ku por kompará kuné. Nos ta dun'El e tur honor i gloria awe mainta, pasobra E ta Rei di reinan, Señor di señornan. E ta nos Dios Todopoderoso, nos Dios amoroso. Danki, o Señor. Risibí adorashon, o Señor. Risibí, o Señor. Nos ta kanta Santu. Santu, bo ta Señor. Bo beyesa mi ta kontempla. Digno, digno di alabá bo grandesa, bo grandesa mi ta adorá. Soberano Dios, soberano Dios, grandi bo ta. Bo ta Dios, no tin niun manera bo mi ta acerca pa adora den spiritu i berdad. I no ta alsa nos bosnan cantando Santu na nos Dios. Santu bo ta, bo ta Señor, bo beyesa, bo beyesa mi ta contempla y ya bo so ta digno, digno di alaba bo grandesa mi ta adora. Soberano Dios, soberano Dios, grandi bo ta y abo so ta Dios, bo ta Dios, no tin niun manera bo mi ta acerca pa adora bo, pa adora den spiritu i berdad, den spiritu i berdad. I nos ta alza nos bosnan cantando Santu na nos Dios. Santu bo ta, bo ta Señor, bo beyesa, bo beyesa mi ta contempla. Digno, digno di alaba bo grandesa, bo grandesa mi ta adora. Soberano Dios, soberano, grandi bo ta y abo so ta Dios, bo ta Dios, no tin niun manera bo mi ta acerca pa adora bo, pa adora den spiritu y berdad, den spiritu y berdad, den spiritu y berdad, den spiritu. Gloria na nos Dios awe. Moisés ta grandi, e ta haltu. E so meresé tur alabansa. E so meresé tur adorashon for di nos kurasonnan. E so ta digno. Risibí, o Señor. Risibí, o Tata. Paso digno bo ta, o Señor. Gloria na bo so. Gloria na bo nòmber, o Señor. Danki, o Señor, pa ta nos Dios. Danki pa ta nos Tata. Danki pa hasi nos bo yunan awe, o Señor. Danki pa salbashon, o Señor. Danki pa bo grasia, o Señor. Danki pa e regalo mas presioso aki, o Señor. Danki pa mira nos, aunke nos no a meresé. Danki, o Señor, pa ta un Dios amoroso. Danki pa bo miserikòrdia, o Señor. Danki pa bo amor, o Señor. Danki pa bo amor, danki pa bo grasia, o Señor. Nos ta alabá bo, o Tata. P'esei nos a sigui kanta abo so, Señor. Abo so, abo so, pasobra abo so ta digno. Abo so meresé tur honor. Abo so meresé tur gloria, o Señor. Nos ta kanta pa bo, o Señor. Nos ta kanta pa bo di henter nos kurason, pasobra bo a salba nos. Danki, o Señor. Digno ta, digno, o Señor. Abo so, Señor. Abo so meresé tur e gloria, meresé alabansa fo'i mi kurason. Abo so, abo so, Señor. Abo so meresé tur e gloria, meresé alabansa fo'i mi kurason. Mi sele mi ta kanta pa bo, mi ta kanta pa bo ku henter mi ser. Duna bo e gloria ku bo meresé. Bendishoná ta bo nòmber, o Señor. Bendishoná ta bo nòmber, o Señor. Ban bisa un dia mas. Mi ta kanta pa bo, Dios. Mi ta kanta pa bo ku henter mi ser. Duna bo e gloria ku bo meresé. Bendishoná ta bo nòmber, o Señor. Bendishoná ta bo nòmber, o Señor. Mama riba un dia mas. Abo so, abo so, Señor. Abo so meresé tur e gloria, meresé alabansa, meresé. Alabansa fo'i mi kurason. Abo so, abo so, abo so, Señor. Abo so meresé, meresé alabansa, alabansa fo'i mi kurason. Bisele mi ta kanta pa bo. Mi ta kanta pa bo ku henter mi ser. Duna bo e gloria, duna bo e gloria ku bo meresé. Bendishoná ta bo nòmber, o Señor, bendishoná ta bo nòmber, o Señor. Bisele un bia mas, mi ta kanta pa bo. Mi ta canta, mi ta canta pa bo, Señor, cu henter mi ser. Duna bo e gloria, Señor, cu bo merece. Bendiciona ta bo nomber, oh Señor. Bendiciona bo ta, Señor. Bendiciona ta bo nomber, oh Señor. Oh si Señor nos ta alsa bo nomber, oh Señor. Bendiciona ta bo, oh si Señor nos ta alsa bo nomber, amén. Oh Señor nos ta alsa bo alto, oh Señor. Bendiciona ta bo nomber, oh si Señor nos ta alsa bo den nos corazon. Mami un dia mas, mi ta canta pa bo. Mi ta canta pa bo cu henter mi ser. Duna bo e gloria, duna bo e gloria, duna bo e gloria, Señor, cu bo merece. Mi ta canta pa bo, Tata. Mi ta canta pa bo cu henter mi ser. Duna bo e gloria, duna bo e gloria cu bo merece. Bendiciona ta bo nomber, bendiciona ta bo nomber, oh Señor. Bendiciona bo ta, bendiciona ta bo nomber, oh Señor. Bendiciona, bendiciona ta bo nomber, oh Señor. Oh sí, Señor, sea halsá awe i pa semper, oh Señor. Danki, oh Señor. I bo sa, dushi ta pata ora bo ta konosé Hesus, ora bo bin buska Hesus, pa bo risibí di dje. Pasobra ora bo pruba Hesus, Hesus ta dushi. I maske ku bo ta pasa den tormenta, e ta bo konsuelo awe mehinta. Ta p'esei nos ta sigui konfi'é, sigui kanta p'e awe mehinta. I nos ta kanta, Dushi konsuelo tin den Hesus. Tin testigunan awe mehinta ku Hesus ta bon, ku Hesus ta dushi. Ki bunita ta pa konfia den dje awe mehinta. I nos ta kanta, ta nos historia, ta nos kansion awe mehinta. Nos ta alab'é awe, nos ta alab'é mañan i pa semper. Den gloria nos lo kanta p'e, pa su salbashon, pa su amor. Dushi consuelo tin den Hesus. O ki yudansa, o ki yudansa maya den dje. Tur mi picana el a kita. Nanse di nobo, nanse di nobo, purifica. Ta mi historia. Ta mi historia, ta mi cancion. Alaba Hesus, alaba Hesus, tur alaba. Ta mi historia, ta mi mi cancion. Alaba Hesus, tur ora ba. Lo mi somete, lo mi somete na mi Señor. Perfectamente sigui su luz, perfectamente sigui su luz. Lo mi confia semper den Hesus, lo mi confia semper den Hesus. Y lo mi siguiele hasta n'e cruz, lo mi siguiele hasta n'e. Ta mi historia, ta mi historia, ta mi cancion. Alaba Hesus, alaba Hesus, tur alaba. Ta mi historia, ta mi historia, ta mi cancion. Alaba Hesus, alaba Hesus, tur alaba. Pas lo mi haya. Pas lo mi haya den sumision. I le duna mi su gran proteccion. I le duna mi su gran proteccion. Lo mi spera wak semper esa. Lo mi spera wak semper esa. Te ora cu mi. kontra ya. E ora ku mi kontr'é aya. Ta mi historia. Ta mi historia. Ta mi kanshon. Alabá Hesus. Alabá Hesus. Tur alabá. Ta mi historia. Ta mi kanshon. Alabá Hesus. Alabá Hesus. Tur Ban kanta un mas. Ta mi historia. Ta mi historia. Ta mi kanshon. Alabá Hesus. Alabá Hesus. Tur alabá. Ta mi historia. Ta mi kanshon. Alabá Hesus. Alabá Hesus. Tur Ban kanta un mas. Ta mi historia. Ta mi historia. Ta mi kanshon. Alabá Hesus. Alabá Hesus. Tur alabá. Ta mi historia. Ta mi historia. Ta mi kanshon. Alabá Hesus. Tur ora. Aleluya na Hesus, awe. Aleluya na su santu nòmber. Mas ki bon Hesus ta. Ki dushi Hesus ta. Purba Hesus awe, purba Hesus awe. Lag'é drenta den bo kurason. Lag'é satisfasé e set di bo alma awe mainta. Paso mi tin sigur ku bo no keda defroudá. Hesus ta bon. Hesus ta maravioso. I nos ta sigui kanta na su nòmber awe. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. Paso bo sa kon, el a laga tur kos. Tur kos el a laga patras. Pa bini na mundu. Pa salba ami i abo. Bo sa, ku si ta abo so tabata na eksistensia, tambe el a bini na mundu pa abo. Pasobra e salbashon ta personal. Señor a stima bo tambe. El a stima kada un di nos awe mainta. Un aplouso pa awe mainta. Un aplouso pa su grasia. Un aplouso pa su amor. Un aplouso pa su salbashon awe mainta. I nos ta kantando. Lord, I lift your name on high. Lord, I love, Lord, I love to sing your praises. I'm so glad, I'm so glad you in my life. I'm so glad you came to save us. I'm so glad you came to save us. Un dia mas, Lord, I lift, Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you in my life. I'm so glad you came to save us. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross. My debt to pay from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross. My debt to pay from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Nos ta kanta na papiamentu, oh? Mi ke eksaltá Hesus. Mi ke eksaltá Hesus. Mi ke alabá su nòmber. Mi ke alabá su nòmber. Paso no tin ningun manera, che. No tin ningun manera, che. Ku por transformá i salba. Ku por transformá i salba. Nos ta kanta un mas. Mi ke eksaltá Hesus. Mi ke eksaltá Hesus. Mi ke alabá su nòmber. Mi ke kier alaba su nomber. Paso no tin niun manera dje, no tin niun manera dje ku por transforma i salba, ku por transforma i salba. Fo'i shelu, fo'i shelu el a desende pa paga e prijs, den e krus el a bai pa mi piká. Di e krus den e graf, fo'i dje graf resusitá. Mi kier exaltá Hesus. Un bia mas, fo'i shelu, fo'i shelu el a desendé pa paga e prijs. Den e krus el a bai pa mi piká. Di e krus den e graf, fo'i dje graf resusitá. Mi kier exaltá Hesus. Un bia mas, fo'i shelu, fo'i shelu el a desendé pa paga e prijs. Den e krus el a bai pa mi piká. Di e krus den e graf, fo'i dje graf resusitá. Mi kier exaltá Hesus. Oh, mi kier exaltá Hesus. Mi kier exaltá E, oh, mi kier alabá su nomber. Mi kier exaltá E, oh, mi kier exaltá, mi kier exaltá, mi kier exaltá, oh, mi kier alabá su nomber. Mi kier exaltá Hesus. Oh, ki gran nomber! Oh, ki nomber tan bon ta di Hesus! Danki pa bo salbashon, o Hesus. Danki na dje nos por haña salbashon. Danki na su amor nos por tin salbashon awe mainta. Bo sa ku ta pa e nòmber di Hesus so nos por wòrdu salbá. E palabra ta bisa ku ta solamente via di dje nos por haña salbashon. No tin niun otro un kaminda. No tin niun otro manera, pero solamente dor di Kristu Hesus. Amen. P'esei nos ta kanta, Maravioso i bunita ta e amor di Kristu Hesus. Pa medio di dje so. Danki na dje. Maravioso i bunita ta e amor di nos Señor. Maravioso, maravioso i bunita ta e amor di nos Señor. Maravioso i bunita, i bunita ta e amor di nos Señor, di nos Señor. Maravioso amor, maravioso i bunita ta e amor di nos Señor. Ku asombro. Ku asombro nos ta akinan den e presencia di Cristo Hesus i nos ta puntra nos mes kon por ta posibel ke lastima un pekador manera mi. Maravioso amor, maravioso i bunita ta e amor di nos Señor. Maravioso amor, maravioso i bunita e amor, ta e. asombro. Ku asombro mi ta kina den e presensia di Cristo Jesus. I mi ta puntra mi mes kon por ta posi. Aleluya. Aleluya. Fuera sin un pecador. Manera mi. Maravilloso amor. Maravilloso y bunita ta e amor di nos Maravilloso, maravilloso y bunita ta e amor di nos Maravilloso, maravilloso y bunita e amor, ta e amor di nos Maravilloso, maravilloso y bunita ta e amor di nos Ta e amor, ta e amor di nos Ta e amor, ta e amor di nos Señor. Aleluya. Ku Sí, merece un aplauso. asombro mi ta kina den e presensia di Cristo Jesus. I mi ta puntra mi mes, aleluya, kon por ta posibel ku no a Sido un pecador, manera mi. Aleluya, na su nomber. Maravilloso, maravilloso y bunita ta e amor di nos Maravilloso amor, maravilloso y bunita ta e amor di nos. Un dia mas, maravilloso amor, maravilloso y bunita ta e amor di nos Maravilloso, maravilloso y bunita ta e amor di nos Ta e amor, ta e amor di nos Ta e amor, ta e amor di nos Señor. Amèn. Gloria na su nòmber. Bo meresé un aplouso, amèn. Meresé aplouso. Pasobra ta bon, ta bon ku nos. I bo sabi, Dios a duna su salbashon na nos gratis. Pero tin bia riba e kaminda, tin bia riba e kaminda kanando den salbashon. Nos ta konfrontá situashon ku no ta asina agradabel. Manera Pablo i Silas, ku a enkontrá, nan a enkontrá nan, kaminda nan a kohe nan, pone nan den prizòn. Mi sa kiko ta bo murayanan awe mainta ku ta stroba bo den bo bida. Kiko ta bo prizòn awe mainta ku ta stroba bo awe mainta. Kiko ta e kosnan ku ta mara bo awe mainta pa bo no ta felis awe mainta den Kristu Hesus. Pidi Señor awe mainta pa basha e murayanan abou, kibra e kadenanan, mesun kos ku Pablo i Silas. Nan a wòrdu mará den e prizòn aki, na kadena. Un dado momento, ki nan tabata ta hasi? Ki nan tabata ta hasi mei mei di anochi? Nan tabata alabá nan Señor. Algu mas. Nan tabata ta hasi orashon. Bo sa tin poder den alabansa, mi hinta, i tin poder den orashon. Bisa Señor awe mi hinta, kibra mi kadenanan, o Señor. Pasobra tin poder. Bo sa, ora e sòldatnan a risibí E notisia pa kue nan, nan a pensa nos ta hinka nan den e profundidat di e prizon. Pasobra nan a pensa ku kisas asina ei e Dios no por yuda nan i liberá nan. Nan a mara nan, ke men sinta mas nan ta den e prizon, nan a mara nan mannan i nan pianan. Pasobra nan a pensa ku asina ei nan no por skapa. Un kos nan no tabata sa, ku nan tabata sirbi un Dios ku ta todopoderoso, ku no tin yun kadena, yun muraya, yun situashon ku e no por basha bou e mehinta i kibra pa skapa su yunan. P'esei konfia den bo Dios. Bo liberashon ta na kaminda. Bo liberashon t'ei awe pa abo. Konfia den Hesus. Bis'el awe mehinta, Kibra, o Señor, salba mi, kibra kadenanan, lòs mi, hasi mi liber awe mehinta. Nos no ta esclavonan mas. Nos ta liber den Cristo Jesus. Ban cant'é. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. Ban cant'é. There is power in the name of Jesus. There is power, there is power in the name of Jesus. There is power, there is power in the name of Jesus to break, to break every chain, break every chain, break every chain, to break, to break every chain, break every chain, break every chain. There is power. There is power in the name of Jesus. There is power, there is power in the name of Jesus. There is power, there is power in the name of Jesus to break, to break every chain, break every chain, break every chain, to break, to break every chain, break every chain, break every. There's an army. There's an army rising up. There's an army, there's an army rising up. There's an army, there's an army rising up to break, to break every chain, break every chain, break every chain, to break, to break every chain, break every chain, break every chain. Tin poder, tin poder, den nòmber, den nòmber di Kristu. Tin poder, tin poder, den nòmber di Kristu. Tin poder, tin poder, den nòmber di Kristu. Pa kibra kadena, pa kibra kadena, tur kadena di pika. Pa kibra kadena, pa kibra kadena. Tur kadena di Pa kibra kadena, pa kibra kadena, tur kadena di pika. Oh si, Hesus por hasié pa bo e mehinta. Hesus por hasi su milager den bo bida e mehinta. E por liberá bo e mehinta. Lòs su kadenanan, o Señor. Kibra, o Señor. Kibra kadenanan. Lòs awe meinta, o Señor. Hasi nos liber den Bo, o Señor Jesus. Hasi nos mas ku viktorioso. I nos ta kanta, Kadenanan ta kai. Ai. I hear the chains falling. Oh sí, Señor, den nomber di Jesus, pa fe awe meinta, bo kadena ta los. I hear the chains falling. Oh sí, Señor, den bo nomber, oh Cristo. Oh sí, Señor. I hear the chains falling. Bo kadenanan ta los awe meinta. Bo kadenanan ta kai awe meinta. Den nomber di Jesus. I hear the chains falling. Oh sí, Señor, chains falling. I hear the chains falling. Oh sí, chains are falling. Chains are falling. I hear the chains falling. Oh sí, Señor, den bo nomber, oh Señor. Oh sí. I hear the chains falling. Chains. Oh sí, Señor, I hear the chains. I hear the chains falling. Break chains. Amen. Bo a sinti awe meinta. Bo a sinti su presensia awe meinta. Bo a sinti bo liberashon awe meinta. Bo ta sinti pas awe meinta. Danki Jesus. Pero awor ku bo ta liber, lo bo no kana bo so. Pasobra e Spiritu Santu lo bai guia bo. E Spiritu Santu lo bai transformando bo. E Spiritu Santu ta bai limpia bo, limpia bo kurason, hasi bo liber awe meinta, pa bo ta mas ku viktorioso den Kristu Jesus. Pa bo no ta bo so, no riba bo poder, pero riba e poder di e Spiritu di Dios. Ban invit'é, Bin, Spiritu, bin, bin yena nos ku bo presensia awe meinta, Spiritu. Bin, Spiritu, bin, yena mi, oh Señor, ku bo gran unshon. Bis'El, bin, bin, Spiritu, bin. Bin, Spiritu, bin, yena nos, yena mi, oh Señor, ku bo gran unshon. Bis'El, purifiká mi, meinta. Purifiká mi, laba mi, renobá mi, sana mi, oh Señor. Ku bo poder, oh Señor. Ku bo poder, purifiká mi, purifiká mi, laba mi, renobá mi, sana mi, oh Señor. Mi ke ta di bo Dios. Ban invit'é, ban invit'é un bia mas. Bin Spiritu, bin. Bin, Spiritu, bin. Yena nos, yena mi, oh Señor. Ku bo gran unshon, ku bo gran unshon. Bin Spiritu, bin Spiritu, nos ta invitá bo bin. Bin Spiritu, bin. Yena mi, oh Señor, ku bo gran unshon. Bis'El purifiká mi. Purifiká mi, laba mi, renobá mi, sana mi, oh Señor, ku bo poder, ku bo poder, purifiká mi. Oh sí, Señor, laba mi, renobá mi i sana mi, Señor, mi, oh Señor. Mi ke ta di, mi ke ta di bo Dios. Oh sí, Señor, nos mester di bo. Oh Señor, mi ke ta di bo Dios. Oh sí, Señor, skucha bo pueblo. Mi ke ta di bo, Dios. Amen. Mi ta entrega. Mi ta entrega. Tur mi karga na mi Kristu mi ta entrega. Mi ta entrega. Mi ta entrega. Tur mi karga na mi Kristu mi ta entrega. Aleluya. Thank you, Jesus. Bai yega di pone atencion na loke ku nos ta kanta. Bai yega di pone atencion na e letra di e kantika ei ku ta bisa, Señor, mi ke ta di bo, o Dios. Bo sa kon poderoso e kos ei ta? Anto awor mi ke pa bo sa kiko Dios ta bisa awor. Se ta bisa, Ma awor asina Señor bo Kreador ta bisa, o Jakòb, i esun ku a forma bo, o Israel, e ta bisa, No tene miedu, pasobra ami a redimí bo. Mi a yama bo na bo nòmber, abo ta di mi. Aleluya! Ki dushi ta ku nos por tin e relashon ei ku Dios! Kaminda ku Dios ta bisa, Mi a saka bo, mi a redimí bo, i abo ta di mi, bo ta mi preti wowo. Anto na nos turno nos por bisa, Dios, mi ke ta di abo so. Aleluya! Thank you, Jesus. Awe minta mi ke pa bo sa ku Hesus ta pasando. Awe minta ta un un minta hopi sen sensibel, hopi sensativo. Sí. Awe minta ta un minta hopi sensativo. So mi ke pa bo sa ku Spiritu Santu ta net net akinan. Anto awe e Dios di henter universo, e Rei di universo ta bai ministra na bo kurason. So tabatin un dia Hesus huntu ku su disipelnan i un multitut grandi tabata sali for di Jeriko. Marko dies, versíkulo 46. Anto einan tabatin un pididó di limosna siegu ku yama Bartimeo, yu di Timeo, sintá kantu di kaminda. I ora ku el a tende ku tabata Hesus di Nazaret, el a kuminsá grita i bisa, Hesus, yu di David, tene miserikòrdia di mi! I hopi hende tabata rouse mand'é keda ketu. Awe kiko ta lokual ku ta bezig ta zona duru den bo bida? Kiko ta e hendenan ku a lanta kontra di bo? Kiko ta e murayanan ku a lanta pa stòp bo di yega kaminda ku Dios ke pa bo yega? Na unda e enemigo a bini pa basha abou pa hòrta bo goso ku bo pas? Na unda e enemigo a bini pa kita i distraí bo for di Hesus? Ma e hòmber aki e no a laga ningun di e hendenan aki strob'el. El a grita mas duru ainda, el a bisa, Yu di David, tene miserikòrdia di mi! I Hesus a keda para i a bis'é i a bisa, Yam'é bini akinan. Awe kaminda ku Hesus ta, Hesus ta yamando bo. Aleluya! Ora bo no por mira bo siguiente paso, aleluya! Ora ku bo no por mira den skuridat, e Hesus ta bisa bo, dal un stap bo kana bini dilanti, aleluya! No ta lokual ku ami ku bo ta mira, ta lokual ku Hesus ta mira, aleluya. Anto si Hesus bisa bo bini dilanti mi yu, tal e stap ei di fe bo bini dilanti, aleluya. Awor wak aki. Nan a yama e hòmber siegu i a bis'el, Tene kurashi, lanta, pasobra e ta yama bo. Awe Hesus ta bisa bo, Tene kurashi, bo lanta kaminda ku bo ta ei, pasobra ami ta esun ku ta yamando bo. Aleluya! E hòmber aki a benta su mantel un banda, a bula riba bini serka Hesus. E hòmber aki a pone tur opinion di hende un banda, tur peso, tur karga un banda, bisa, Bo sa kiko? Hala for di mi kaminda, pasobra serka mi Dios mi ta bai. I Hesus a kontest'é i bis'é, Kiko bo ke pa mi hasi pa bo? Awe minta Dios ta puntrando bo, Kiko bo ke pa mi hasi pa bo? Aleluya! Ba bini serka mi awe. Pa bini ku bo kurason kargá. Kiko bo ke pa mi hasi pa bo? E hòmber siegu a bis'é, Rabuni, mi kier rekobrá mi bista. Awe bo di mag di bis'el. Bisa, Hesus, mi ke rekobrá kaminda e enemigu a bin pa hòrta mi. Mi ke rekobrá mi felisidat, mi ke rekobrá mi bida bèk, mi ke tin ownership riba mi bida pa mi por kana den outoridat, pa mi por kana bou di e sanger di Kristu Hesus. E ora ei Hesus a bis'el un simpel kos. E di bai. Bai pasobra bo fe a salba bo. Aleluya! Un hòmber ku no por a mira a lanta bini serka Hesus pa medio di fe, pasobra nos no ta mira pa medio di bista, nos ta mira pa medio di fe. Aleluya! I mesora Ora el a kana bai, el a rekobrá su bista i a sigui Hesus riba kaminda. Bo ta komprondé? Un hòmber siegu a sali kana sin por mira nada, pero pasobra el a tende e bos di su Salbador, e di, Mi ta sali tòg! Mi ta sali tòg! Aleluya! Mi no tin kunes ku mi dal mi pia den piedra. Mi no tin mal, mi no tin ku ne si mi trompe ka kai abou. Si mi Dios a yama mi, mi tin ku hala kita bai. Mi tin ku sigui mi Dios. Aleluya. Awor wak kiko Dios ta bisa aki. Esnan ku spera riba mi lo haña forsa renobá, i nan lo bula haltu bai ariba ku hala manera águila. Haleluya! Nan lo kore sin kansa, nan lo kana sin kansa. Awe duna bo Dios un grito di viktoria, alab'El, klap bo man, lanta riba, aleluya! Bo tin mag di grita den su presencia pasobra e bataya ya ta ganá. Aleluya! Yes, Jesus. Ki dushi Dios ta, ki dushi Dios ta. Yahweh mi ta pueblo di Dios. Mesun kos ku el a bisa e homber ciego aki, bini dilanti. El a bisa el, Bini yama e hòmber ei. Awe mi ta meskos Hesus ta yama bo bini dilanti. Bini dilanti, bin dal bo paso di fe. Dal bo paso di fe serka e pianan di Hesus. Pasobra si El a manda bo bai, mi ke pa bo sa ku riba e kaminda ei lo bo enkontr'é. Aleluya! Pa medio di fe. Mi ke nos kanta un alabansa promé ku nos drenta den orashon. Thank you, Jesus. Awe bo di mag di abre bo corazon kuné. So Dios ta puntrando bo kiko bo ke pa mi hasi pa bo. Bo di mag di abre bo corazon kuné. Si bo a bini ku lágrima su dilanti, si bo a bini ku corazon kargá, si bo spiritu, bo alma ta kargá. Bo tin mag di papia kuné. We give you all the glory, Lord. Tur e alabansa, Señor Dios. Paso bo so merece, Señor. Awe mintu mi ta konfia ku bo a entrega Dios den bo kurason bo petishon. Mi ke pa bo sa kantiga ku nos a kabe kanta, Alfa en Omega. Pasobra Dios ta e komienso i e fin. Anto pasobra e ta komienso i e fin, e sa unda lo bo bai terminá. Anto den su buki ta bisa bo, Ora bo a mira e fin, e fin di esnan ku a kere den dje lo ta un fin glorioso. No ta un fin di pèrdida, no ta un fin di morto eterno, pero ta un fin glorioso huntu ku Dios. Anto awe nos ta ban uni den orashon. O Señor Hesus, Bo palabra, o Señor, manera nos a kaba di lesa, ta bisa, Kiko bo ke pa mi hasi pa bo? Awe bo a puntra kada un di bo yunan aki den nan, Kiko bo ke pa mi hasi pa bo, Señor? Ba mira, o Señor Hesus, sierto debilidatnan ku hende ta lucha kuné. O Señor, ba mira sierto bisionan, o Señor Dios. Bo a mira kaminda tin peso. Ba mira, o Señor Hesus, kaminda ku tin problema ku finansas, ku yu, Señor. Kaminda ku e enemigu ta bisa ta ataká, Tata. Awe den e nòmber di Kristu Hesus, nos ta pidi Bo, o Señor, pa Bo move pa Bo pueblo, move pa Bo yunan, o Señor Dios. O Señor, habri nos kurason pa Bo papia ku nos, o Señor Dios. Pa na momento ku Bo bisa nos bini serka Bo pa medio di fe, o Señor Dios, nos bini, Tata. I den e proseso nos wòrdu salbá i restourá i saná den Bo nòmber, o Señor Dios. P'esei awe, o Señor, den e sala aki nos ta deklará, o Señor, ku ta Abo so nos tin mester. I nos ta deklará e sanger di Kristu Hesus riba kada un persona aki den nan, o Señor Hesus. I nos ta deklará Bo presensia den kada persona aki den nan, o Señor Dios. Ku abo por toka, o Señor Hesus. Ku abo por libra, o Señor Hesus. Ku abo por sana, o Señor Dios. O Señor, kada un peso, o Señor Hesus, den e sala aki, Tata. Kada un spiritu, o Señor Dios, ku por ta kontrali na abo, o Señor Dios. Abo por move, o Señor Dios. Abo por limpia, o Señor Hesus. Abo por drenta, o Señor Hesus. Ku abo por touch, Lord Jesus, den e nomber di Cristo Jesus. Abo tin tur e poder, o Señor Dios. Den e nomber di Cristo Jesus, nos ta declara bo nomber sagrado, bo nomber poderoso, o Señor Dios. I den e sala aki nos ta skucha kadenanan ta kibra den e nòmber di Kristu Hesus. Kadenanan tin ku kibra, o Señor Dios, i e enemigu lo hala kita den bo nòmber poderoso i sagrado, o Señor Dios. O Señor Dios, no laga bo yunan bai awe, o Señor, sin wòrdu restourá, sin wòrdu toká awe, o Señor Dios. O pueblo di Dios, hisa bo stèm na alturanan di shelu, laga Dios tende bo bos awe, o Señor. O Señor Dios, touch the atmosphere. Toka, o Señor Hesus. Touch, Lord Jesus. O Señor, cura heridanan, sana heridanan, o Señor Dios. Nos ta pidi Bo yena e dama aki, o Señor Dios. Oh Lord, touch her now. Nos ta pidi Bo touch e, Lord Jesus. O Señor, abo conocele, Tata. Abo conocele, o Señor Jesus. Ka enemigo, o Señor Jesus, por a drenta pa horta pa destrui, o Señor Dios. E dama aki, o Señor Hesus, awe ke entrega na Abo, o Señor Dios. Awe ke entrega na Abo, o Señor, Abo e Salbador eterno, o Señor Dios. Awe nos ta pidi Bo kubriel ku Bo Spiritu Santu, o Señor, i kore ku kualke spiritu, o Señor Hesus, di opreshon riba dje, o Dios. O Señor, hasi el e limpi, o Señor Dios. Toka bo yunan awe, o Señor Dios. Toka, laba i guia nos. Awe nos ta bai den bo nòmber sagrado, o Señor, keriendo ku abo move pa nos kaba, o Señor. Keriendo ku abo move pa nos kaba, Señor Dios. Den e nòmber di Cristo Jesus, nos tur ta bisa, Amèn, amèn, amèn. Den e nòmber di Jesus. Spiritu Santu di Dios. Hold her. Baha riba nos. poder Den nomber di Cristo. Tin poder den nomber di Cristo. Tin poder den nomber di Cristo. Pa kibra cadena, pa kibra cadena, tur cadena di pica. Pa kibra cadena, pa kibra cadena, tur cadena di pica. Pa kibra cadena. Pa kibra kadena, tur kadena di piká. Awe mi ke resa pa nos ruman Ruth. Tata ku abo por bendishon'el, Señor Dios. Tata ku abo por yen'el ku bo presensia, ku bo por protehe'l, o Señor, bou di bo alanan, o Señor Dios. Tata, bo sa kaminda ku e enemigu por a bini, o Señor Hesus, pa hòrta, pa mata o destruí den su bida, o Señor. Ma awe, o Señor Hesus, nos ta deklará e nòmber di Cristo Hesus riba dje, pa e por ta kubrí ku bo sanger, o Señor Dios, ku bo Spiritu so por ta reina den dje i riba dje, o Señor. Den e nòmber di Cristo Hesus ta ku e dama aki, o Señor. Amèn. Awe minta ta un minta di poder. There is power in the name of Jesus. Awe mi tin djis tres petishon di den e sala. Un orashon ta bai pa Naduska su salud. I pa sanashon. Na Duska, kaminda ku bo ta, di bèrdat nos ta kere ku Señor, na momento ku bo bini dilanti dje pa medio di fe, E ta obra pa bo. Orashon pa Niviela ta bisa danki na Señor ku a bendishoná e ku un trabou i pa su salud. Nos ta yama Dios danki pa bo, Niviela. Anto awe Soraida, nos kerí Soraida, ta yama Dios danki pa tur e bendishonnan i ta yama Dios danki pa bida di su mama ku awe ta kumpli 89 aña di bida. Dios bendishoná bo, ruman Soraida, ku bo mama ku den bon salud e ta. E di un pabien di parti di su yunan. Casimir, ñetonan tambe e ministerio Ora di Poder. Ku Dios bendiciona e dama aki, ku Dios por sigui fortifikele den su edat grandi. Yahweh nos tin tres persona ku ta bishita nos pa prome bes. Nos ta yama un kaluroso bon bini na Frank Leito. Bo djis lista bo man kaminda ku bo ta. Dios bendishoná bo rikamente. Nos ta kontento ku bo presensia den e kas di Dios. Nos tin tambe Maris Kuyers ku tambe ta ei ku ta bishitando nos pa promé bes. Lista bo man. Ku Dios bendishoná bo rikamente. Nos ta konfia di bèrdat ku Dios ta rekompensá bo búskeda di dje. I tambe pa Yasmin Hermina. I sa bo man, Dios bendiciona bo ricamente tambe. Nos ta contento cu bo presencia den e cas di Dios. I segun nos ta entrega cada un peticion pa cada un persona cu a yama cu no por a bini awe, nan sa ken nan ta. Nos ta entrega cada un di e peticionnan aki den e caha. Anto awe mi ta pidi bo uni cu mi den oracion. Pa nos resa pa e rumannan aki. A nos resa. O Dios Tata, bo ta mira kada un persona ku nan petishonnan, o Señor Dios. Abo sa, o Dios, kaminda ku e enemigu por a bini pa destruí kita nan pas, Dios. Awe nos ta pidi Bo, Señor Dios, pa duna nan e don di fe, pa nan por sklama na Bo i bisa, Señor Dios, tene miserikòrdia di mi. I ku ora bo yama nan pa sali bin afó, nan por sali i abo por move pa nan, o Señor Dios. Awe nos ta pidi bo konsagrá henter e sala aki. Nos ta pidi bo konsagrá e sala aki ku bo presensia. Konsagrá e sala aki kompleto, nos kada unu ku bo sanger presioso. Kubri nos, o Señor Hesus, for di kualke atake. O Señor, kubri nos, Tata, pa asina nos no kai den trampanan di enemigo, Señor Dios. Nos ta deklará awe ku riba nos bida ta abo di úniko ku ta reina riba nos. Ku abo por kuida di bo yunan, o Señor. Spar nos bida, o Señor Dios. I den e atmósfera aki, o Señor Hesus, nos ta pidi bo pa abo por tei, o Señor Dios. Kaminda ku bo ta, libra, limpia, sana, o Señor Dios. I den e nòmber di Cristo Jesus nos ta bisa tur esakinan. Amen. Awe minta segun ku nos yama kada un enkargado dilanti, nos ke habri e espasio pa si tin kualke persona awe ku ke bendishoná Dios ku un ofrenda di amor. Bo por hasi esaki na e momentonan aki. Segun ku komo yunan di Dios nos ta duna ku un kurason yen di gratitut. Yen di gratitut nos ta bin dilanti bo. Pa yama bo masha danki pa tur lokual ku bo a hasi pa nos. Duna bo alabansa i adorashon ku un kurason yen di gratitut. Nos ta bin dilanti bo pa yama bo masha danki Sinti bo libro bo lanta para. Laga nos por yama Dios danki pa locual nan ke ta haciendo. Yes, Lord. Nos por bisele danki, Señor. Danki, danki, Señor. Danki, Señor. Danki, Un bes mas, ban bisele danki Señor. Thank you Jesus. Laga nos reza. Tata nos ta bo danki o Señor Dios pa e oportunidad cu nos tin pa duna bo nos ofrenda di amor o Señor. Bendiciona e ofrenda multipliquel o Señor Dios pa bo causa Tata. Anto Spiritu Santo nos ta pidi bo o Señor pa bo bendiciona cada un persona aki den o Señor. pa asina ku nan por tin mas ku sufisiente pa nan mes i pa nan por ta generoso, Señor Dios, pa otronan tambe. Nos ta pidi Bo prepara nos kurason awe meinta pa nos por risibí di Bo palabra, o Señor Dios. Awe nos ta pidi Bo pa Dòkter Ashley Liceño, Señor, ku abo por pone Bo palabranan na su boka, o Señor. Ku Bo por us'el komo Bo instrumento, o Señor. Ku Bo por kubriel ku Bo Spiritu Santu, ungiel e, Tata, i protegel, o Señor Dios, segun e ta hiba e palabra. Den e nòmber poderoso di Cristo Jesus. Amen. Dios ta bon di berdad, homber. Mi por stop di alaba i gradeci Dios p'e Dios cu nos ta sirbi. I ki dushi ta bini su presencia. Den forma special mi tambe ta uni na ruman Rowan i otronan pa yama boso bon bini den e presencia di Señor. Ta dushi ora yunan di Dios bini huntu pa alabá Dios, pa buska fortalesa di Señor. I esan ku mi pa promé bia awe sabi ku bo no bin pa kasualidat. Señor a yama bo. I di ken ku busk'é di henter nan kurason lo hañ'é. Bo ta wòrdu bendishoná ku bo no sa na unda bo ta. Palabra di Dios ta bisa, Esnan ku ta bin serka Dios mester kere ku e ta rekompensá esnan ku ta busk'é. Bo wowo no a mira, bo orea no a tende, ni no subi den bo kurason loke Dios tin prepará pa bo. Ku Dios pone su palabra bo e meita. Siman pasá nos papia di e tema, Esun ku perseverá te na fin lo ta salbá. Bo ta kòrda? Esun ku bisa mi no ta entregá te na fin lo ta salbá. Pero e mei ta lo mi papia di un dje kosnan ku mas ta stroba hende di perseverá. Un dje kosnan ku mas por desanimá hende riba kaminda. I asi bo sinti mi ta give up numa. Ta basta. Dios a primini tur clase di cos, pero mi no ta mir'é, mi no ta sintié y mi ta na punto di entregá. Obviamente e tema, Ora Dios keda ketu. Hey, can somebody, uno por relate ku e tema aki? Ora Dios keda ketu. Bo sa ki ora ta difísil perseverá? Ora e keda ketu. Tanten e ta papia, tanten e ta bisa bo sigui padilanti, tanten e ta habri portanan, tanten e ta revelá, tanten e ta e ta solushoná e pro. Oh, ta fásil pa alabes sigui kanta. Tanten e e habri portanan será, tanten e proveé pa e yu, tanten e kura e malesa, ta fásil pasa ala alab'é. Pero kiko bo ta hasi ora bo Dios keda silensio? Keda ketu. Oh, aleluya, Señor yena nos awe-menta. Bo sa si tin un tempu den bida dje kreyente, no bla kua kreyente ku bo ta awe, bo tin años den fe, ku bo por sinti bo deskurashá, sí, frustrá, i no sinti bo malu si bo sinti bo deskurashá, desanimá i frustrá sirbiendo Dios, ha? Hòmbernan grandi di Dios tambe a sinti nan frustrá. Puntra Dios asta unda bo ta rabia ku Dios? Oh, ke mi no sinti bo mal awe mainta. Si bo tambe ta sinta un tiki frustrá, no tin algu ku por deskurashá hende mas. Sinti bo asina desepshoná i sinti bo asta tentá pa bo entregá i stòp di perseverá. Ta ora ku Dios keda ketu. Anto bo ta sinti gana di entregá riba tur Dios su promesa. Bo sa ku el a yamá bo riba e kaminda. El a primintí bo un kantidat di kos, pero na kaminda e ta asina ketu ku bo a deskurashá i kibra na kaminda. Awe mei di mi sa ku ken mi ta papia. Pende ku hende kisas ku bin ta hasi orashon pa un porta ku a sera. Yam'é obviamente un porta finansiero, un porta emoshonal, un matrimonio, un relashon ku a kaba, un porta ku a sera. Un separashon di yo, algu ku a sera. I bo a bin ta pidi Dios, bo ta yamando riba Señor. Ok? Bo sa ku bo sosten ta bin for di Señor. E porta ta será i bo ta resa i bo ta pidi, Señor, habri e porta aki. Bo sa, Señor, mi tin mester di e porta ki a habrí. Mi tin mester di e, e, e sosten aki, Señor. I bo ta resa i resa. Bo ta sklama i sklama. Bo ta papia na Dios, ta komo si fuera bo Dios ta kompletamente silensio. Tin por relatá we meinta ke historia aki? Tin por identifiká ku loke mi ta bisando we meinta? Tin por identifiká we meinta? Laga mi si mi mana halta we meinta, ata un ku por identifiká aki. No sinti bo malu tampoko. Mi ta hincha pasobra mi tambe tin saizun, tabatin saizun den mi. Mi a puntra mi Dios gewoon, Unda bo ta? Enton si bo ta bibu, laga mi sa ku bo ta bibu. I si bo no por mustra mi bo ta bibu awor aki, keda ketu pa semper. El a bisa mi den Nikita, ken bo ta? Bo ta hopi fresku bo sa. Pero laga bisa un hey, bo ta El a bisa mi, ah, bo ke cuestiona mi? Ala fa bo mara! Ki bo ta puntra mi? Ki bo ta cuestiona mi? Unda bo ta ta ta? Ora ama forma e mundu aki. Bo a pidi pa bo tei? Unda bo ta ta ora den mas coge bo bananse? Awe mainta ta ok, it's ok. Pero mi sa komo sernan humano e no ta fásil. Ke bo ta hasi ora bo sa bo situashon finansiero ta difísil? Bo a sostené Dios su kousa semper. Bo ke yuda Dios su kousa avansá. Bo a yuda pobernan, bo a duna nan di kome, pero bo situashon ta kompliká awe. I bo ta puntra Dios, Habri un porta pa mi. I entre mas bo pidi, así ta pió ainda. No solamente ta silensio, e kos ta bira pió. Oh, mas kos ta bien seka, ruman. Ki bo ta hasi ora bo ta puntrando Dios, Señor, i tin un situashon inhustu kontra bo, e ta unfair, e ta inhustu. Entre mas pidi Dios, hasi hustisia. Señor intervendí den e kos aki. Vindiká mi, Señor. Laga e hende mira ku ta inhustisia tuma lugá kontra mi. I entre mas bo resa, mas bo buska Dios, mas bo kuminsá alabá Dios, ruman, ta parse ku e malbado ta prosperá mas tantu ainda. O ki bo ta hasi? E inhustisia bira asta pió. Kiko bo ta hasi ora Dios ta silensio ante e situashon ta birando Asta pió, bo ta rezando pa bo salud of di un ser stimá. Un ruman, bo a pidi rumannan, Yuda mi den orashon. Resa pa mi, resa pa mi yu, resa pa mi salud, resa pa e mi mama. Un ruman ku tin kanser, resa, ban i ba tende no, ban forma un kadena di orashon. Awe ta di seis or, nos tur ta ban resa. I nos ta resa i nos ta nos ta klik den un kadena di orashon. Pero entre mas nos resa, Siguiente dia nan tende e notisia ta malu. E nos a resa pa Señor pa nos tende bon notisia mañan i ora e pashent a bai, e ruman a bai, dòkter a baka be bisa, Un por hasi nèt nèt nada mas pa bo. Kiko bo ta hasi ora bo ta resa, bo ta pidi, bo ta sklama i e kos ta bira pió? Oh, awe mainta i Dios ta silensio, e kos a bira pió. Un hende ta resando pa un yu, resando pa bo esposo. Bo a mira el a perde kaminda, el a sali feriel. I bo ta resa pa e Señor salba e hòmber ei, salba e yu ei. Habri su wowo, laga e mira chiki e porke ke ta den, sak'é, mi Dios. I entre mas bo resa, bo pidi Dios, E sali mas feriel i kai mas abou ainda. Ke bo ta hasi ora aparentemente bo Dios? I mi Dios bibu ta silensio. Enton su promesa ta, Boso lo yama i lo mi tende, boso lo sklama i lo mi mira. Kiko bo ta hasi? Nos pone atenshon. Kiko bo ta hasi ora bo ta hasi orashon i e kos ta bira pió? Bo ta resando pa viktoria riba piká. Bo ta resando, Señor, da mi fortalesa riba debilidat. Señor, duna mi viktoria riba e bisio aki. Duna mi viktoria riba e karakter aki, Señor. Señor, kibra e kadenanan aki. I ta parse ku kada bes ku bo resa, en bes di bo wòrdu mará ku hilu, bo ta wòrdu mará ku kadena. Bo ta ei? E kos ta mas difísil, mas kompliká. Kiko bo ta hasi ora bo ta resa i e kos ta bira pió? E kadenanan ta mas diki. Awe mainta, mi sa kua ta e sirkunstansha, mi sa ken bo ta awe mainta. Pero mi ke papia na un hende ku ta hasiendo orashon i Dios ta parse kompletamente silensio. Anto bo a resa bukinan ku ta bisa, por ehèmpel, E Poder di Orashon. Bo ta ei? Anto un ruman di Cuba, mi ta rekomendá bo e buki aki. E buki aki, e e ama hasi orashon. Mi a lesa e buki aki, el a kambia. I bo a lesa e buki, bo ta aki, den un dia. Bo a lesa un buki di shen página, bo a lesa e kompleto. Pasobra e buki ta titulá Kon pa Mira Dios Kontestá Orashon, E Poder di Orashon. O, bo a mira un otro buki, Bo Milager Ta Na Kaminda. O, bo milager ta, bo no a tende Jeremias, bo milager, bo a tende, bo milager ta na kaminda. E yabi pa inmediatamente unlock bo milager, e bo lesa e buki. Anto nada un pasa, ruman, ki bo ta hasi ora Dios ta silensio. Ki bo ta hasi ora bo bisa, por ta mi mester hasi boluntat di Dios mas? Anto bo bai iglesia un tiki mas tantu. Pa bin Bible study tambe djarason. Pa bin djasabra i djadumingu. Bo sa, la'i buska Dios un tiki mas tantu, wak ku si mi busk'é mas tantu e ta tende. Pa pa si mi si mi pidié djadumingu, mi pidié djarason, mi pidié na kas, mi bin den e rumannan, mi pidi djadumingu, mi pidi djarason, mi pidi djasabra, anto bo a bai mas tantu. Bo a pidi mas tantu, entretantu, entre mas bo pidi, komo si fuera e silensio bira asta mas dip. Ki bo ta hasi obementa ora bo Dios no ta tende? Laga mi sa bo obementa bèrdat ta ku no ta fásil. E no ta fásil. E no ta fásil. Bo ta tende e ta na liña. Pidiele loke bo ke. Bo ta na liña, pidiele loke bo ke. Pero bo ta yama, pero e liña ta zona no ocupa. Bo sa mi ora bo rin mesora, top sera mesora. Bo ta ei? El a decline bo call, bo ta ei? Bo ta yama, e ta top sera mesora. Kiko bo ta hasi ora bo tende? E ta na liña, pero parse manera bo numero a aparece, fuyop, decline bo. Kiko bo ta hasi ora bo Dios no ta tende? Wendel a bisa obviamente predicador, bin aden awo. Bin splica wak como bo defende Dios obviamente. Pero mi ke pa bo sa niun hende por defende Dios. Purba na tende Dios obviamente. Mi sa ku no ta fásil sigui resa. Mi sa ku no ta sigui fásil kanta alabansa. No ta fásil manera bo speransa bou dje sirkunstanshanan ei. Ora ki ora orashon no ta funshoná, bo ta claim Dios su promesanan i nada no ta pasa. Anto tin bia bo mes a animá otronan den pasado, bo ta ei? Ora abo mes a bisa nan, Sigui resa, ruman. Sigui kanta, ruman. Bo momentu ta yega. Dios su ora no ta bo ora. Ki bo ta hasi ora bo mes konkluí ku Dios no ta tende i orashon no ta funshoná? Bo ta puntra bo mes, Tur loke mi a bisa hendenan tur e ora, dikon e por apliká pa mi? Awe mente mi ke Dios papia na bo, si ta bin revelá bo kosnan profundo. Bo ta konosé Dios mas dip ainda. Bo ta conoce Dios cu bisa bo, e ta revela e secretonan di Dios awe bainta. Bo sa, e ta exigi un fe y madurez. Bo sa cu awe mayoria hende cu ta backslide, cu ta drenta iglesia busca Dios y ta bay bek, y ta stop di reza, stop di asisti, no ta pasobra nan a stop di kere cu Dios no por salba nan. No ta pasobra nan ta kere cu Dios no ta Dios. No ta pasobra nan a bisa cu Dios e plan di salbacion no ta bon. Nan ka wòrdu salba. Pero hopi a busca Dios den nan desesperacion. A busca Dios den nan gritu. A busca Dios den nan miseria. A busca Dios den nan situacion complica. Y Dios a parce silencio. Y nan di mi, mi bai numa. Ki sentido tin sigui reza? Ki sentido sigui tin? Por ta net e tin gasolin ku mas sobre ei, en bes di bai iglesia, mi mi usa keda kas kuné. Mi ta gasta kobre, mi ta gasta mi sèn na gasolin, salve banda bou bikinan. Bo ta yama ainda? Anto mi mi spar mi sèn, bo ta kere? Si Dios no ta tende, toch? Oh Dios, yuda nos awe mainta. Awe, bo sa kua ta e Creencia cu mas ta dominando mundo, creciendo mas lia na mundo awendia, no ta cristianismo, ateismo y agnocismo. Hende ca stop di kere cu Dios a existi. Ke nan mira situacion, si Dios a existi, con por ta posibel? Si Dios a existi, e ta real, el a priminti me, anto nada no ta pasa. Agnostico ta pio, agnostico ta bisa bo wak, bo sa por bisa cu ta existi. Pero laga mi bisa bo, mi ta tend'é, mi ta mir'é, e ta ciego, e ta surdo, e ta muda. Anto e ta ser agnostico, mi no tin conscienshi cu e ta existi. Awe mi hende mi ta confia Dios cu e mensahe a encorasha bo, pa bo fe den Dios ta grandi. Na prome lugar mi ke pa bo sa awe mainta, Bo no ta bo so. Bo no ta bo so. Hòmbernan grandi di Dios tambe a pasa e sirkunstansha ku mi nan puntra Dios, Unda bo ta? I laga mi bisa bo meinta, i e no ta un piká, skucha bon, eksperenshá algun bia frustrashon i desepshon. Bo no ta bo so. David den Salmo 83 ta puntra Dios, Pero dikon bo a keda silensio? Salmo 83 versíkulo 1 i 2, Dios, dikon bo ta ketu? Mi ta sklama na bo, mi enemigunan ta rondó di mi, bo ta mira mi sirkunstansia, dikon bo ta ketu, Dios? David, si, e hòmber segun kurason di Dios, e siervo di Dios, e a puntra Dios, Dikon bo ta ketu? Job! Oh, nos ta e tata di fe. Nos ta e hopi bia e hòmber ei ku ku a para e periodo mas duru. Mi ta kere niun di nos a pasa den nada di loke Job a pasa. Ma tin un momentu Job a kuminsá puntra Dios, Pero unda bo ta? Dikon e inhustisia aki? Ki dia bo ta intervení anto? Ki dia bo ta, ki dia bo ta klara e asuntu ki Dios? I Dios ta silensio. Un mira bo puntra Dios asta, Ki m'a hasi pa mi meresé esaki? I Dios ta silensio ketu bai. Dios ta silensio ketu bai, ke mi sabi asta hòmbernan grandi di Dios a eksperenshá Dios su silensio. Oh, un momentu, Maria i Marta, Amigunan di Hesus. Bo ta yawe mainta? E amigunan di Hesus, e e dos amigunan, e kas kaminda Hesus tabata bai tur ora, su amigu Lázaro, su amigu Marta, su amigu Maria. Hesus ta seka nan, Lázaro ta malu, seka di muri. I nan ta manda yama Hesus, Esun ku bo ta stima ta malu. I ruman, skucha bon, tin krisis, tin urgensia, no por warda mas. Awoki no tin tempu. Señor ta awor òf nunka. Hesus ta keda ketu gewon pa kuater dia. I e ta kana yega ora ya e kaso ta pèrdí. Twinta mente mi ta sinti en tin nota di bin mas, pasobra e kaso ya ta pèrdí. Tin bia por tarda asina tantu te bo a konkluí ku no bin mas, pasobra bo no tin nada di bin hasi, e kaso ta pèrdí. Ora bo mester atende, bo no atende. I mi ta magina bo ta rabia. I bo ta kòrda kon Marta ta enfrent'é? Kon Maria enfrent'é? Tende ki Hesus. Mi sa ki nòmber Hesus. Si bo ta tende, mi ruman lo no a muri. Ku otro palabra, mi ta hopi desepshoná den bo. Mi ta frustrá den bo. Bo a laga nos na kaya. Bo a keda ketu ora bo mester a papia. Bo no ta bo so e meinta. Bo no ta bo so e meinta. Bo no ta bo so e meinta. Hesus mes un momentu, skucha bon, e mes a sklama, Tata! Tata! Dikon bo no ta tende mi? Dikon bo a bandoná mi? Elohim, Elohim, lama sabachtani, pakiko bo a bandoná mi? Pakiko bo a laga mi mi so? Pakiko bo no rospondé? Pakiko bo no manda angelnan libra mi dje asuntu aki? Pakiko bo a bandoná mi? E pueblo di Dios, kuatershen aña, skucha bon, den Egipto, no kuarenta dia, no un luna, no tres aña, kuatershen aña, sklama na Dios pa liberashon, sklama na Dios pa libra nan dje opreshon dje egipsionan. Kuatershen aña ta pasa promé ku Dios bia den e ora Dios ta bisa, M'a tende nan sklamashon. Mi ke pa bo sa si, no ku Dios no ta tende. E por laga di rospondé, bo Dios ta tende. El a tende bo gritu. El a tende. E di ku nan tende aki, Mi a tende bosan sklamashon pa kuatershen aña. Ma mira bosan aflikshon, ke mawe mainta atenshon, mas ku tende bo sklamashon, el a tende bo sklamashon. Haleluya! Duna Dios un aplauso. E ta tende. E ta tende. Awe mainta e ta tende. E di, e di ma tende bosan sklamashon. Number dos, ma mira bosan, bosan aflikshon. Ma mira den ki bosan ta pasa. I tende aki, mi ta konsiente di boso sufrimentu. Ke mi sa den kiko bo ta pasa. Mi por para den bo sapatu. Mi ta konsiente. Mi ta sinti loke bo ta sinti. Mi ta mira loke bo ta mira. Mi por sinti bo doló awe mainta. E Dios ei bo ta sirbi. Anke ainda e ta ketu. Ok, no laga e kietud di Dios bisa bo ausencia di Dios y cu no tende bo of cu no ta atento, cu no sa den ke bo ta pasa. No pensa cu el a picha bisa bisa bicham pega soño bay. E di pasobra e Dios di Israel no ta cabisha, e no ta drumi. Esun cu ta warda Israel no ta drumi, e no ta cabisha. Oh, e mainta. Disipelnan por a kòrmia den boto tambe ku nan sklama riba dje, e ta drumí kawou, nan ta den tormenta. Pero e mainta Dios yuda nos komprondé e silensio di Dios. Number uno, pa bo komprondé Dios su silensio, number uno, Dios ta soberano Dios. Dios sa tur kos. E konosé e fin for di e prinsipio. E ta todopoderoso. E ta omnisiente, e sa tur kos. E ta tur kaminda presente. Bo no por skonde for su presensia. El a mira bo lágrimanan, el a mira kada un di nan. Skucha bon, e di e dratnan riba bo kabei, skucha bon, atenshon awe mainta. E dratnan riba bo kabei, skucha bon, nan ta konta, e ruman ki ni hopi, pero ruman ki mi ta pero esaki bo tin mas tantu. Anto pasobra mi konta, e sa kuantu nan ta, esaki ta A, esaki ta numero X 47, seis kwik, esaki ta X, bo ta awe mainta. Bo sa ken bo ta awe mainta? Bo ta kuestioná Dios? E bisa bo, Asta e mi konosé bo asina bon no, ku asta e dratnan riba bo kabei ta numerá. Mi sa kuantu nan ta i mi sa kua ta kua. Bo ta awe mainta? E bisa ta number X kiko kiko pira blanco a bira shinishi bo te bo te come mainta ta number Y X 0 14 ah bo te mainta esa sa kua bira blanco bo te kua ta mita esa e Dios bo ta sirbi e ta soberano y pasobra e ta todopoderoso E sa tur kos. E konosé e fin for dje prinsipio. Anto e e ta hasi Dios soberano. P'esei e ta hasi su kosnan na su manera. Atenshon! Na su tempu. E ta e Dios ku ta hasi loke e ke na su manera, na e momento ku e ke, ku e hende ku e ke, den e sirkunstansia ku e ke, pasobra e ta Dios. Aleluya! A duna un aplauso awe mainta. Ami ta alab'é i laga e bisa bo awe mainta. I m'a deskubrí, by the way, ku su tempu ta mihó ku mi tempu. Su momentu ta mihó ku mi bon momentu. Lanta para duna un aplauso awe mainta. E Dios ku mi ta sirbi, su tempu ta mihó ku mi tempu. Su manera ta mihó ku mi manera. Oh, su manera no ta di mi. Bendishoná bo ta. Ora bo ta deskubrí ku Dios su tempu ta mihó ku mi tempu, su manera ta mihó ku mi manera, tin kos mi ta bisa Dios tin biaha no, wak ku e kens ku mi ta pidi bo ya Dios. Ora el a bendishoná bo, mira kon mi ta pidi Dios un kos miserabel ei. Pero Dios ta soberano. Pero obviamente e ta bisando bo skucha bon. E ke bisa bo obviamente, tende aki. E di mi sa e plano ku mi tin pa bo. Pero mi ke bo kuma, mi Dios a silensio, pero e di ku bo, Jeremias 29 diesun, tende ki mi sa e plannan ku mi tin pa bo. Pone e pan riba pantaya pa e rumannan mira e. E plannan no ta plan di destrukshon. Jeremias 29 diesun, no ta plan pa destruí bo, ma pa duna bo un futuro, haleluya, pa duna bo prosperidat. E di mi plannan ta grandi pa bo, hermanita, mi ruman. Entonces, a pesar di mi silencio, mi plan ta grandi pa bo. Pero tende aki, ora e tempo apuntá yega pa Babilonia, mi ta trece bo bek. E di ora e tempo ku m'a stipulá, ora e tempo stipulá yega, e teksto antigo promé ta bisa bo, ora 70 aña kumpli, Ora e tempu apuntá kumpli, Señor ta bisa, despues ku 70 aña wòrdu kumpli, e tempu ku mi a proponé, e tempu ku Dios a disidí. Anto hopi bes e no a bisa bo kua ta su tempu, ha? E no a bisa bo kua ta su tempu, ma di ora e tempu kumpli, lo mi bishitá bo sigur. Ma ora su tempu kumpli, ora su momentu yega, lo mi bishitá bo. I tende aki, I lo mi kumpli ku mi bon palabra pa ku bos. Tur loke mi a primintí bo, mi ta kumpli. Pero atenshon awor meinta komo yunan di Dios, Dios tin su tempu. Ora su tempu apuntá yega, e no ta faya. E Dios ei no ta faya. Esun ku ta wara Israel no por faya. Oh, awor meinta, Señor, bo palabra. Oke, mi ta bisa bo, mi kaminda no ta bo kaminda. Ta p'esei tambe e palabra di Dios ta bisa, e hòmber sabí, Salomon, bo sa kila bisa na final di kuenta? Tin un tempu stipulá pa tur kos bou di solo. Awor no ta di kasualidat ke men Dios tin un tempu stipulá pa tur kos bou di solo. E no a bisa bo den Salmo 139 e dianan ku lo bo biba? Tur loke lo bo pasa den ta skibí den su buki promé ku bo pasa nan. Oh, en tur no a ser stil. Tende Dios aki, Salmo 139, e dianan ku lo bo biba, tur loke lo bo pasa den tabata skibí den su buki promé ku bo a biba nan. Ke mi nada no ta sorprendé Dios. Tabata kansa bo kabes ku hende ke ta lat. Den su buki e tin fecha i ora i tur. Abo no sa. Pero kòrda di ku bo su plannan ta bon. Su plannan pa bo un futuro. Su plannan pa bo prosperidat. Oh, su plannan pa bo ta grandi awe. I di ki grandi mi pensamentunan pa bo. Ke mi awe mainta sabi Ku Dios un tempu stipulá pa tur kos. Warda trankil riba su tempu stipulá, pasobra su tempu stipulá ta bon. Wak, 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 Habakuk, un biaha mi ta puntra Dios, wak Habakuk kapítulo unu, Versíkulo dos. Otro profeta, un profeta di Dios a puntra Dios. Habakuk kapítulo unu versíkulo dos. E un di e último buki den Testament Bieu, Habakuk. Habakuk kapítulo unu versíkulo dos. Wak, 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 wak kon e profeta bisa Señor aki. Oh Señor, mi ta alabá bo mi ainda. Señor, Dios den su tempu, hasta su tempu di kontestá. Te ki tempu, oh Señor? Wak kon e profeta sklama. Te ki tempu? Oh cielo, mi sclama pa yudansa, i abo no ta tende. Tin hende por identifica ki teksto aki? Tende un profeta di Dios papia aki. Te ki tempo, oh Dios? Tin hende ku Dios a revela cosnan na dje. Un ta un pagano. Un ku Dios a papia kuné, un profeta ta puntra Señor, Ey, te ki tempo, Señor, lo mi sclama pa yudansa? I abo no ta tende. Pa kuantu tempu mas mi ta sigui den bo sil? Pa kuantu tempu mas bo tin plan di keda ketu? O, mi ta sklama violensha! Tòg, bo no ta salba. Pero wak e mesun Habakuk aki un tiki mas despues. Wak e mesun Habakuk aki kapítulo dos. Bo sa ora bo warda pa Señor, bo ta papia otro. Wak e Habakuk kapítulo dos awo, versíkulo dos i tres. Ora bo warda riba Señor, versíkulo dos i tres, Habakuk dos i versíkulo dos i tres. Ke mi akorda bo mente ku Dios ta soberano. Te, oh, e ora ei Señor a kontestá. Ke mi Dios tin su ora di kontestá. E tin su ora di kontestá. Sigui resa. Sigui sklama, sigui kere, sigui konfia, sigui tende Su Palabra. E ora ei, e ora di Señor ta yega, ora e ora apuntá yega, i Su ora apuntá ta mihó ku ami ku bo su tempu, mi ruman. Lei mutra bo, bo sa ki ta pasa mañan mèrdia, diesdos ora? Bo sa ki ta pasa? Bo por ku seguridat? Bo sa? Bo sa ku bo ni tei mañan? Bo mira hende para papia ku hende esaki? Koloká na telefòn despues dje bo tende en tei mas? Oh, hopi mainta atenshon. E ora ei Señor ta kontestá i bisa mi, Skirbi. Skirbi e vishon. Ke makutu ta puntra Dios ki dia, ki tempu? Dios ta bisa tende aki, Skirbi e vishon. Vishon ke men di skibi loke mi ta mustra bo den futuro. Skibi e vishon i grab'é riba tablanan pa esun ku les'é por kere. Versíkulo tres, versíkulo tres, Pasobra, atenshon, aleluya, e vishon lo ta un tempu stipulá. Ki mi tur ta puntrando Dios dikon, pakiko? Habakuk ta puntra Dios pa ki tempu, e di un momento, e vishon, loke ta pasa ei, loke mi a priminti bo, kaminda mi ta bai hiba bo ei, e ta pa un tempu stipulá, e ta purá pa yega na e fin i e lo no faya! Haleluya! Awe mente, ripití e palabra aki ku mi. Ripití, laga Señor papia ku bo awe mente. Bo mi e vishon aki ta pa un tempu stipulá. E ta purá yega na e fin. Yega na e fin. I e lo no faya. Maske e tarda. Maske e tarda. Slap e hende banda di bo i bis'é awetadi, anke e tarda. Klap e hende, bis'é, anke e tarda, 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 anke e, oh, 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 an, oh, bis'é, slap, anke e tarda. Sper'é! Pasobra e lo bin sigur i e lo no tarda. Wak, e ta bisa, maske e tarda. Pasobra nos ta mira ku e ta tarda. Pero sper'é, pasobra e lo bin sigur, pasobra e lo no tarda. Pa Dios e no ta tarda. Amen. Haleluya. Sper'é awe mainta. Sper'é awe mainta. Ta pabia la tarda. Pasobra di pambia no tarda. Ta na e tempu apuntá e ta yega. Anto e ta yega sigur pasobra mi no ta faya. I number uno awe mainta Dios ta soberano. Number dos, hopi bia nos ta kere ku Dios ta silensio. Pero no ta Dios ta silensio. Ta nos un ta tende. Ho, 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 ho. Listen to me. Hopi bia nos a kere ta Dios a silencio. No ta Dios a silencio. Ta nos un ta tende. Pasobra cuando nos un tende hopi bia uno. Nos un tende que ta papia, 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 papia. Que ta reclama Dios. Dios, pero kiko. Bo sa cu ta papia no por scucha. Bo sa difícil papia scucha. Te ainda mi tin masha problema, bo sa, si mi ta predica mi ta papia, mi si Dios yuda mi. Te ainda Dios por libra mi dje asunto, mi ta sinta ta predica cu bo kinan. Dos hende senta patras ya ta papia, ya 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 mi ta mi ta mi ta casi por ser predica caba. Dicon tanten bo ta papia bo no por scucha? Tin di nos tin asina tantu ta reclama Dios, ta keda papia, ta keda zundra, ta keda kiko, konta esaki, konta e ruman aki, konta kiko, konta kiko. E ta bisa bo tanten bo ta sigui papia no bo no por tende. Tin bo mester para ketu i sa ku Dios ta Dios. Oh, tin bia Dios ta, nos no ta tende pasobra Dios ta papia, keda papia. Anto nos no ta kla. Number dos, e rason ku hopi bes nos no ta tende. Pasobra nos no a tende loke nos ke tende. Mm. Ho, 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 ho. Who I'm speaking tonight? Ku ken mi papia meinta? Tin bia nos no ta tende, no pasobra nos no a tende, pero nos no a tende loke nos ke tende. Ho. Bisa mi ku ta asina. Laga mi bisa mi mama, mi tambe. Mi, mi tambe, mi tambe, mi tambe, mi tambe. Hende no sta. Tiene, tiene rila ki debe mainta. Tiene rila ki debe mainta. Tin bia nos, Dios nos no atende, paso Dios no a papia loke nos ke. E no a nabo e trabou ku bo ke, e kasá ku bo ke, e frei ku bo ke. Ai, bo ta bisa esaki no. So bo a spera su haltu di un nobenta, el a manda un di un sesenta, bo di esaki no, Dios un papia. Ho, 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 ho. Ai, ai, ai. Sí, bo a spera trabou di 6000 euro pa luna. El a manda un di 3000. Pero ku nan lo daba un bonus, nan lo daba un promoshon ku lo surpasá e 6000 lewa, ku lo bai e promoshon den tempu, lo bai dando 10000, pero no, pasobra no ta esun di 6000, Bo di, Dios no a papia 6000. Ari berdad, si berdad e ta. Bo sa, tin bia nos a gusta spiert, bo ta corda den e profeta Samuel? Un momento mi Dios a bisa e palabra di Dios ta scars den e tempo ei. Elí tabata profeta di Dios, pero Dios ta papia kuné pa spierta su yunan. Ma Elí no ke tende. I Dios mester yama Samuel. Samuel si ta tende. Ke e mes un mensahe ku Dios ta manda Samuel si ta tende. Tin bia nos no ta tende. Dios ta ketu pasobra el a revelá su mes bon bon, pero no a bisa loke bo ke, loke mi ke. Anto si Dios un papia, nos a sigui resa. Keda, el a kontestá bo kla kla. El a papia. Tin bia bai un mensahe bo ta bisa, ta di hòmber ki a sali. Ken a kont'é mi ko? El a prediká bo bida awe sin sa ken bo ta. El a, el a papia kla kla na bo, pero e kos un zona manera bo ke. Bo ta ei? Bo ta keda resa, keda pidi. No, Señor papia mas duru pa mi tende. Ma bo no ta tende nèt nèt nada. Bo tende? Awe men ta sigui tende Dios hasta ora Dios su caminda no ta nos caminda. Ta p'esei tin bia tambe skudriá nos kurasonnan. Laga mi sa bo awe men ta tambe tin bia ta desobediencia ta tene nos no ta tende ta pa falta di fe. Wak bo relashon ku Dios di bèrdat, ok? Bisa Señor skudriñá mi. Tin bia loke ta stroba nos di tende. Laga mi bisa, no hasi bo kurason duru. Laga mi bisa bo, tin bia nos a insistí den kosnan robes, bandoná maldat tambe. Pasobra Señor di no, ora e di si mi pueblo ku ta yamá na mi nòmber, buska mi kara. Nan nan buska mi kara. Awe mainta skucha bon. Hopi nos ta buskando Señor, ma Dios ta pidiendo pa nos bira for di maldat. Laga mi ripití awe mainta, tin biaha Dios pidi nos bira, e di, Si mi pueblo ku ta yama na mi nòmber, humiyá mi dilanti, buska mi kara, hasi orashon, pero bira for di mal kaminda. Laga mi sa bo, ora bo del kaminda tin un momento bo men ke tende Dios. Oh! Ora bo ta riba mal kaminda bo no ke tende Dios. Pa Dios no reprende bo, abo bo no tende nada otro di Dios tampoko. Pasobra bo no ke Dios reprende bo, pero bo no tende nada otro di Dios tampoko. Awe meinta skudriá nos kurasonnan. Number tres awe meinta. Tin bia Dios ta keda ketu pasobra e situashon ku bo ta den ei ta esei ta e boluntat di Dios. Ata? Hm? Bo ta roga Dios pa saka bo fo'i dje? Kaba Dios ki bisa bo, T'ei den mi ke pa bo ta. Oh! Bo ta resando orashon, Saka mi fo'i dje fòrnu, i Dios ta bisando, Mi boluntat ta pa ora ki bo ta den fòrnu. Dios, bo ta komprende ora bo no bo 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 tende Dios? Bon pa oh di oh obviamente kos ki ta deep Dios hopi bia skucha bon obviamente Dios lo bisa bo paso e situashon bo ta den ta mi boluntat mi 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 tin un rason di mi no ke e kosnan kambia ok bo ta kòrda apòstel Pablo ta bisa un bia Señor tin un sumpiña den mi karni el a pidi Dios tende Dios bo no ta tende E di, Señor, bo no ta tende? Tin un kos ta pui mi den mi karni, un bòftá di diabel. Mi sa, e di tres bia, e di ku Señor, kit'é. Señor no tende nada. Señor di ku aki, Pasobra mi boluntat ta pa e supiña ei keda, pa mi mustra bo ku mi grasia ta basta pa bo, ku den bo debilidat mi ta fuerte, pa mi mustra bo komo ta deal ku e sumpiña ei, pa bo siña dependé riba mi, pa bo siña konfia den mi. Haleluya! Oh, awe mainta, algun bia Dios lo no saka bo, lo no tende bo, lo bo tende, pasobra e ke pa bo ta ei den, den e fòrnu awe mainta. E no a bisa bo ku tur kos ta obra huntu pa bon. Pensa no ta stima Dios i ta yamá den Dios su propósito. Tin bia den Dios su propósito e mester tene bo un par di luna den fòrnu. Oh, tin dia pa Dios su propósito e mester spende riba bo wila ei vários siman pa hasi bo instrumento ki ke pa bo ta. Tin bia Dios lo no libra bo, lo e no tende bo, no ta tende pasobra Dios a bisa bo, Ta e den mi ke pa bo ta. Tei mi ti traha ku bo, tei mi ti forma bo, den skuredat tei mi ta forma bo, ei den mi ta forma bo. Ora bo no ta mira, bo no ta tende, bo no ta komprondé, bo no tin idea, bo ta hala bisa, Señor, a e ora mi por traha ku bo. O awe mente di mi a Dios lo no kambia sirkunstanshanan, pasobra tei den mi se ke bo. Bo ta komprendé? E no ta tende. Si bo ta pidi e saka bo, pasobra su boluntat mi mester di bo seis, e no ta saka bo, bo ta bisa e no ta tende mi. Pero mester bo den e fòrnu ei, pa bo siña konfia riba dje, pa bo siña dependé riba dje, pa bo ta instrumento ke ke pa bo ta, pa e moldeá bo, pa e hasi bo tin bia mulá bo, kita bo puntanan skèrpi, pa e hasi bo hende ei sensibel, pa e forma bo karakter. E no a bisa bo tribulashon ta forma karakter. I tin bia tanten e, e, laat mi sê esaki, tanten e karakter no ta forma, e ta mantené bo den forma. Ok? Oh, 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 tin, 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 tin bia e bola no a kaba, p'esei tin boi den ainda. E bola no a seka sufisiente, p'esei tin boi den ainda. Ke me Dios tin bo ei den, tin mi ei den un bia pasobra ainda e proseso no ta kla. Anto bo no ta tende ora ei, pasobra bo no ta tende, pasobra segun e proseso mester kla, Dios algu no ta permití bo. Number kuater obviamente, Dios lo permití bo algun bia keda ketu. Dios su kietud ta nifiká hopi bia, Mi ta preparando bo pa kosnan grandi. Atenshon obviamente, pueblo di Dios, yunan di Dios. Dios ta kla, tin bia Dios ta ketu pa revelá bo kosnan grandi. E di loke wowo no a mira. Loke orea no a tende. Ken a bisa bo orea no a? Orea no a? Bo no por kende si asina bia no. Loke wowo no a mira, orea no a p'esei bo no a tende. I loke wowo no a mira, ni a subi den pensamentu di hende, ta loke Dios tin prepará p'esei bo ta stim'é. Keme e kos asina grandi ku bo no por tende. Bo por mir'é, oh, bo ta haber mainta. P'esei bo no tende nada, e ta muchu grandi, e ta blow bo mind, aleluya. Bo te awe mainta. Tin bia, loke Dios a prepará ta asina grandi. E ta preparando nos pa kosnan muchu mas grandi. Un ta por nan ta bisa pidi, buska, bati, para ketu i sa ku mi ta Dios. Hopi bia Dios su silensio ta pa kosa mas grandi. Pa bo alkansá altura ku nunka bo a pensa di yega. Pa bo alkansá e konosementu ku nunka bo a pensa di konosé Dios por na mas. Awe mi ta alabá Dios pa Dios su silensio. Mas siña konosé Dios kisas mas den su silensio ku la papia. Fe ta bini dor di kiko? Ok? Ke mi mas ku papia, fe ta bini dor di tendementu. Anto wak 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 kon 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 Isaías 40, 27 pa 31 ta pone aki. Isaías 40, 27 pa 31. Isaías, laga e tekst fortifiká bo meinta. Ku Dios su silensio ora Dios ta ketu un momento. Laga hende bisa loke nan ke eifó di bo. Pasobra tin ora bo pasa den ketu i nan ta kristian e ta, ta. Oi mi ta bai mi yu Dios anto asina ei, mira den ke ta pasa ei, leu bai ku e kens ku bo ta den yu, e ta resa ketu. Sigui resa ruman. Tin momento no no wak hende i reprende asta e stem di demonio ku ta bisa bo tin bia legu mai, give up, mara nan den e nomber di Jesus. Wak kon Habakuk ta pone, no Habakuk no, esei ta e buki di Isaías 40, 27 pa 31, Isaías 40, nos yega na final no djis, Isaías 40, 27 pa 31, wak, Pakiko Bo ta bisa, o Jakòb, i ta keha, o Israel? Mi kaminda ta skondí pa Señor, i mi Dios no ta hasi kaso di mi derechi. Bo parke den tekst algu bia? Un bia mas un profeta ta papia, ta puntra, Señor, dikon bo no ta mustra mi nada? Anto ta komo si fuera Dios no ta hasi kaso. Tende bo meinta. Tende bo meinta. Mi ke drenta den mensahe, drenta den tekst, drenta den tekst bo meinta. Tur ku ta haciendo Dios no haciendo bo kaso. Verso 28. Anto sigui kana ku tekst ei, no para einan. Verso 28. Bo no sa, bo no ta tende. E Dios eterno, e Kreador di e finnan di tera, Esun ku konosé e fin di tur kos, e no ta bira kansá ni fatigá. Skucha bon awor. I su komprendementu, pasobra e kono, ai, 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 i su komprendementu ta inskudriabel. Pone, vamos pone teksto aki atrobe. Este hopi, pero vamos pone teksto aki awe meinta. Nos ta warda un rato, warda pasensia riba Señor. Te ora Señor revela. Ok, i su komprendimiento ta inskundriabel. Ke men bo por komprondé. Tin bia ora Dios ta ketu nos ta e puntra. Pasobra bo no ta komprondé, tin kos bo no por komprondé. Bo nos mente limitá, finito, no por komprondé un Dios eterno. Ok? Bo yu un yega bisa bo un kos, puntra bo ku bo a keda ketu tin bia? Ò bis'é no? Bo men keda ketu e puntra bo un kono ku bo a keda ketu sin kontest'é? El a puntra bo un kono, bo di, ey, ke mi chusku ta bon? Bo sa bo keda ketu kawon. Ha? Pasobra ta e bo komprondé, inskudiñá bo, vèrs 29, vèrs 29, E ta duna forsa n'esnan kansá, i e ta oumentá poder pa esnan ku falta poder. Vèrs 30 awe mainta, vèrs 30 awe mainta. Hóbennan mes ta kansa i fatigá. Mi sa ku tin bia segun bo ta warda bo ta kansa. Mi sa ku tin bia segun Dios ta tarda i no ta kontestá bo ta fatigá, bo ta desepshoná. Tin bia bo ta kai den desesperashon, bo ta sklama, bo ta zundra Dios, bo ta kansa di bai, bo ta kansa di resa, bo ta kansa di spera. Esei e hóbennan mes, e hóbennan ku vigor mes ta trompeká pisá. Ma vèrs 31 awor, vèrs 31 awor, Ma! Aleluya! Anto bo sa hopi bia, ora bo bisa un ma òf pero, bo ta kanselá e parti promé. Oh, aleluya! Bo por ta kansá, bo por ta kargá, pero awe mainta, pero Dios, but God, but God, ma esun ku spera riba Señor, aleluya, lo e haña forsa renobá. Nan lo bula bai ariba ku ala manera águila. Bo ta kla we mainta pa bula bai ariba. O águila na lanta para we mainta. Bo ta kla pa bula bai ariba. I nan lo kore sin bira fatigá, i nan lo kana sin kansa. Dios ta tarda pasobra ta bisa bo, Mi ta bai hasi bo bula haltu, mi ruman. Bo no ta bai ta rabo sino kabes. Bo no ta ta galiña kwek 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 aki bou. Bo ta bai span bo alanan, bula bai ariba, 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 ariba. Den e nòmber di Hesus, bo por sinta. Mi sa bo ta kla pa bula kaba, p'esei bo ke ta pará. Bo sinta bo ta kla pa bula, no? Bo ta kla pa bula, no? I know I can fly. I know I can fly. Bo por fly. E ta bai mainta, nan lo bula bai ariba manera águila i nan lo no kansa. Bai mainta, si bo spera, Dios ta hasi bo mira kosnan haltu. Last but not least, ta bai mainta konkluyendo bai mainta, para ke ti sa ku Dios ta Dios alab'é tòg. Hopi bia reson di kon nos a tende Dios. Pasobra nos ta den e lugá kaminda Dios ta papia. Sa ki mi tin bisa bo mainta? Hopi bia nos no ta tende Dios papia, pasobra nos ta stashoná kaminda Dios ta papia. Oh, haleluya! Awe mainta Dios ta papia den su Palabra. Bo ta habri su Palabra? Bo mira awe den su Palabra bo forsa renobá? Bo mira su Palabra bo forsa renobá? Pero bia den nos desesperashon nos ta stòp di habri Beibel, ah? Bo a stòp di lesa e tèkstnan aki tòg? Anto bo no ta tende Dios papia. Hopi bia Dios no ta papia pasobra den nos desesperashon nos no ta bai kaminda Dios ta papia. Oh, aleluya! Ok, unda Dios ta gusta papia? E di ora bo ta hasi orashon. Bai den e kuarto mas patras ei, e kuarto sekreto kaminda nos dos ta papia. Ki dia bo a drenta bo kuarto sekreto? Kon frekuente bo ta sa ku bo tin bo so ku Dios, intimidat ku Dios ei? Hopi bia nos no ta tende pasobra nos no ta ei kaminda Dios ta papia. E no a bisa bo den su Palabra, Kaminda dos òf tres ta reuní huntu, einan mi ta meimei. I ora Dios ei, e ta papia. Bisa mi men Dios un papia ku bo den lugá aki. Bisa mi ku Dios a papia. I bo sa el a papia ku mi mes promé. E ta papia! Ta p'esei proponé kada bes porta e habri ku Dios ta papia bo ta tende. Hopi bes nos ta desesperá pasobra nos un tei ora Dios ta papia. Awe ke bisa bo spera riba dje. Bo te bula haltu mi ruman. Bis'é na pan di bo awe mainta bo te bula haltu. Bo te bula haltu ruman. Bo te bula haltu. Rustig. Bo te bula haltu awe mainta. Bo te bula haltu awe mainta. Pero concluyendo awe mainta, bo sa cu Dios ta papia hopi, Dios ta papia hopi cu nos tambe ora nos nos yamado. Sa ki ora mi ta tende bos di Dios mas cu nunca? Ora mi ta ministra na Dios su pueblo. Pasobra unda mi ta tende Dios, mi ta ripiti atrobe, mi ta tende Dios mas cu nunca ora mi ta ministra na Dios su pueblo. Laga mi sa bo, Dios, ora Dios a yama nos, e di, Mi yama bosnan, bosnan ta piskadó di hende. Ora bo bisa, Señor, ata mi aki. Usa mi komo bo instrumento pa evangelisá, pa mustra hendenan, ey, Dios ta mustra bo kos, papia ku bo no. Duna bo palabra pa bisa hende ku hende ta puntra bo, Unda bo konosé mi? Unda bo konosé mi? Kon bo por sa ken mi ta? Pasobra Dios ta papia i revelá den bo yamado, den bo kumpli ku e mandato di bo bida, den bo evangelisashon, ora yamá bo pa kompartí evangelio, ora bo ta lantando otronan, enkurashando otronan. Ey, e papia su bo tin biaha no? Un hende ku ta un problema no ku bo no tin solushon p'e. Tin biaha di pasan di bo mes bo no tin solushon. Bo ta ei? Ma bo ta den bo situacion di dolor, no? Dios ta duna bo un palabra p'e hende. Ey, aleluya, we mainta. Oh, Dios ta duna bo un palabra ku ta, bo ta punta, esei no ta bo. Hopi bia ta, p'esei Pablo bisa, den mi debilidat, Dios ta fuerte. Awe mainta, den bo yamado, Dios lo papia hopi ku bo. Bo ta tin bia no, bo tin di kurashá hende ora bo mes ta mal deskurashá. Laga mi mustra bo. Bo ta keda tur bia ku mi ta na kandela mi ta on fire. Tin mi a pidi Señor, Señor awe no, bo mes sa kon mi ta sinti. Na mi forsa. Ma ora mi bisa Señor awe, pasobra mi mester enkurashá bo pueblo, anto mi mes ta deskurashá, awel mi ta bisa bo, e dia ei, aleluya. E ora ei, e ta bisa bo, awor mi sa bo ki klase di Dios mi ta. P'esei den bo yamado, den bo sirbishi, ora mi Señor ata mi aki, e ta bai usa bo, e ta papia na bo. Pasobra e tin e konosé kurason dje hende banda. Esaki palabra hende mester. Anto kos ku no ta di bo mes. Bo ta bai tende Dios revelá bo kos, bo bisa, di unda, Señor? P'esei obviamente den bo yamado, evangelisá, sigui kompartí otronan, anke bo ta kibrá, anke bo ta desesperá, anke bo ta abatí, animá un otro tòg, enkurashá un otro tòg. Bo sa kon? Segun Dios a na bo palabra pa fortifiká nan, e palabra lo fortifiká bo tambe. Aleluya! Segun e ta na bo palabra pa lanta esnan tumbá, lo lanta bo tambe tumbá ebou. Segun e ta na bo palabra pa seka lágrimanan, bo lágrima ta wòrdu seká. Oh, segun e ta na bo palabranan profétiko riba nan bida, e profesia ta kumpli riba bo bida tambe bo mainta. Pensa sigui papia, enkurashá, kibrá. Sigui enkurashá otronan. Ku Dios den su grasia awe mainta. Señor ata mi aki. Hasi mi papia pa bo. Ata mi aki. Lo ke Señor bisa nos? Bai i hasi tur nashon disípulo di mi. Bai prediká evangelio na tur hende. I ata, ami ta ku boso tur dia, i loke bosan tin di bisa, ami lo papia bosnan, ami lo revelá den bosnan. P'esei awe den bo, bo ta tende bos di Dios speshalmente den bo yamado pa otronan. Haleluya! I segun bo ta tende bos di Dios pa otronan, bo ta wòrdu bendishoná. Ku Dios solamente bendishoná bo. Abo ku a desesperá, no desesperá mas. E tempu stipulá di Dios lo yega sigur. E di ora e tempu yega, e no a bisa e pueblo ki dia dia ta. E di ora e tempu ku ama stipulá pa mi mes yega. Ora e propósito, ora bo ta hechu, ora mi ta kla ku bo, ora bo tin instrumento, e ora mi tempu ta yega. Pero e lo no tarda. Spera riba dje, lo bo haña forsa renobá i bo ta kla pa bula bai ariba manera águila pa mira loke bo wowo no a mira, loke bo orea no a tende, loke Dios tin prepará pa bo e meinta. Ku Dios bendishoná bo. Mi ke bo lanta para kanta alabansa, no no preokupá bo. Bo bia den su man. Despues ruman Rowana bo e meinta, mi ke bo hasi un orashon. Pueblo di Dios aki no kansa, pa nan no fada, pa nan no deskurashá, pa nan no kibra, pa nan no entregá, pa nan sa ku Señor su tempu ta yega sigur, e no ta faya. Ban kanta alabansa mi, no no preokupá bo, den su man bo bida ta. Haleluya. Shurala ta ahí? Ok, ta ahí, ta ahí. No, no preocupa bo, bo no mester di tin temor. Den mainta lo tin gozo, problemanan lo no tin mas. Pasobra mi amigo Cristo lo seca tur bo lagrima. Y si bo corazon ta tristo, si bo corazon ta tristo, djis alsa bo man, alsa bo man y declara, bisa mi sa cu mi lo logra, mi sa cu mi lo logra, mi ta un vencedor, mi ta un vencedor. No ta importa con duro e lucha ta, den bo man bibi cu Cristo. Cristo lo mi vence, cu Cristo lo mi vence. Den dje mi por tur cos, den dje mi por. No ta importa, no ta importa con duro e lucha ta den bo man, den bo man mi bida ta. Y ora, y ora prueba bini, cu casi bo'n por soporta. Mi amigo y ser querida, niun no por duna bo mas. Corda cu Cristo ta bo amigo, Cristo ta bo amigo. Y E lo kita tur dolor, y E lo kita tur dolor. Y si bo curason ta tristo, si bo curason, Jesus, alsa bo man, alsa bo man, alsa bo man y declara. Bisa mi sa cu mi lo logra, mi sa cu mi lo logra. Mi ta un vencedor, mi ta un vencedor. No ta importa, no ta importa con duro e lucha ta den bo man, den bo man, mi bida ta. Y ora prueba bini, y ora prueba bini, cu casi bo'n por soporta, si bo'n por soporta. Y amigo y ser querida, niun no por duna bo. Corda cu Cristo ta bo amigo, corda cu Cristo ta bo amigo. Y E lo kita tur dolor, y E lo kita tur dolor. Y si bo curason ta tristo, si bo curason ta tristo, Jesus, alsa bo man, alsa bo man y de. Bisa mi sa cu mi lo logra, mi sa cu mi lo logra. Mi ta un vencedor, mi ta un vencedor. No ta importa, no ta importa con duro e lucha ta. Den bo man mi bida, cu Cristo lo mi vence, cu Cristo lo. Den dje mi por tur cos, den dje mi por tur cos. No ta importa con duro e lucha ta. Den bo man mi bida, mi sa, mi sa, mi sa, mi sa cu mi lo logra. Mi ta un vencedor, mi ta un vencedor. No ta importa con duro e lucha ta. Den bo man mi bida, cu Cristo lo mi vence, cu Cristo lo mi vence. Den dje mi por tur cos, den dje mi por tur cos. No ta importa con duro e lucha ta. Den bo man mi bida. No ta importa, no ta importa con duro e lucha ta. Den bo man, den bo man mi bida. No ta importa, no ta importa con duro e lucha ta. Den bo man mi bida ta. Aleluya, yes. Amen. Dami un man si bo a recibi un palabra, minta. Nos ta gradici Dios pa su palabra, no ta berdad? Laga nos gradici Dios y ami danki, danki pa e palabra, Cristo Jesus. Danki cu bo a papia na nos, awe mainta, oh Señor Dios. Danki cu e palabra a toca nos, awe mainta. Y danki pa duna nos e forsa renoba y pa nos sigui riba caminda, oh Señor Dios. Oh Spirito Santo, nos ta pidi bo yena nos, oh Señor Dios. Yena nos cu presencia, cu poder, oh Señor Jesus. Cu forsa, Tata. Y nos sa cu den bo nunca nos lo cansa, nunca nos lo cay pasobra abo tin nos tene, oh Señor. Tata, awor cu nos ta bay den un siman nobo, Señor Dios. Nos ta pidi proteha nos, oh Señor Dios. Guia nos, oh Señor Dios, pa nada por kita for di nos, oh Señor Dios. Pa nos bay y bendiciona, bendiciona otronan, oh Señor. Nos ta yama danki, Tata. Danki, oh Señor Dios. Den nomber di Cristo Jesus. Amen. Kòrda djarason anochi nos Bijbel Studie masha bendishoná mes e dianan aki kon bisti e armadura di fe pa bo basha tur arma abou pa bo vense diabel. Djarason anochi Bijbel Studie i ora Prueba bini ku kasi bon por soportá I amigu i ser kerinan Niun no por duna bo mal. Corda cu Cristo ta bo amigo y E lo kita tur dolor. Si bo corazon ta tristu, si bo corazon ta tristu, Jesus alsa bo man, alsa bo man y declara, Bisa mi sa, mi sa cu mi lo logra, mi ta un vencedor, mi ta un vencedor. No ta importa con duro e lucha ta, den bo man mi bida, cu Cristo lo mi vence, cu Cristo lo mi vence. Den dje mi por tur cos, no ta importa con duro e lucha ta, den bo man mi bida, mi sa, mi sa, mi sa, mi sa cu mi lo logra, mi ta un vencedor, mi ta un vencedor. No ta importa con duro e lucha ta, den bo man mi bida, cu Cristo lo mi vence, cu Cristo lo mi vence. Den dje mi por tur cos, no ta importa con duro e lucha ta, den bo man mi bida, no ta importa, no ta importa con duro e lucha ta, den bo man mi bida ta, no ta importa, no ta importa con duro e lucha ta, den bo man mi bida ta. Amen, aleluya. E paz di Señor keda riba bo ku e amor di Señor keda riba bo ku e gracia di Señor keda riba bo te nos yega n'e final i e seka lágrima ku duna bo forsa pa vense. Te nos yega, te nos yega, te nos yega. Amen. Till we meet, till we meet. Don't go. I want to pray with you. Till we meet at Jesus' feet. Till we meet, till we meet. Be with you till we meet again.